Tiprasharok khalaimani shalbrum motoya nukjagino tongo abo haikino kumoyuyui majana faidi anengkaringo hindi rizamong tangsa tongma haikino kumoini hikno khogoi tlangka subas dimor mamonggi khoroksa Bangalore hastewo chamongkai tongnai kami khwaitula shikor amsaini Koktumo Shemanka Shelem Devar Mamongoi Shimna Hamsini Takok 2015 Bishini Shimi Bangalore Hastewo Shamongkai Tongmani Bihik Mong Shahina Devarma Kami Borokatal Sunaini Khorokni no Kasha Company Bo Shamongkai Kaham Krinkino Tonglaimani Borokni Nukongo Busa Khorokni Botongo Jala Khoroksa Buri Khoroksa Fiaba Nogani Te Khoroksa Subas Devar Mamongoi Kesara Habui Kumoi Dingai Takok Shelem Devar Mani Higno Tanai 17 Mes Halmariwo Khogi Biang Bozani Kamalangka Taburu ruzak busai bihik tei kharik langnai selano rutugui. Wilang serasna kalmung nisna an bung gai sedulurma an parangai jarang sota para yang nom simna gan bihing parangai sunai jabra barathal saido gai Sarinya. bingung gai sahena gan burina kharklan haka subas dewarma Gabon ang kajang mani gai 2003 kajago ang kapan besamang ne antong selama sa beri masa gai so abu salambung gai sobat dewarma para bung makai tula sekor khoi dikti Ungkai tak darana ko nong tabuk subas dewarma ni bising tu tam mazra nai boto tabuni logino khal klangka Bangalore tongmani ebonang madara na ya jasti sasti na ebonang ang pura sasti na ebonang kuno khane bai ang serang satini bo sawo ang pura an je bihingna khaiklang na Bangalore dongmorong tago ang duty thangjani 17 tarik phongni 10 ta kha thango borok ang duty thangjani agi boro kono relation rola to amala ang saimia bong relation tong saimia bona ana kumi nong tongo nonglai relation tong saimia seng ek common kam khaibona rong bananga tong apro apra ang saimia ang duty thango phonga kai 5 ta bojai thango sarigo hai 6 ta bang ang kun saimia relation tong ta saimia gan beri tama duty khayo apra saimia ang relation tong ya Bangalore koi bosoro kam kina ang 2015 hai mani eta ang no thayako je December bai sana thamani 15 din tong haga asuna logini je narok logi tongmani ko 2000 busuni 2015 hete gai aplo ko kaham tongmani Amar kaham dong am family kon musang yak orang pisa bialang yak tong na ang keri jam ngai chang baira hai kam khai tong au gai nong tabu bomti hai tamo nai ang bona tag nayo subas debar mana ang sasi nayo gai tako ang tega sunam sungo tabu nini logini kha thamani bini samande bini guardian dong no bo hana jada janaka bin family borona ang janaka mia phone khara ka bong na phone khai mana nana saba khatha kata tahancha hinchana bor nana saburi na hare so ga bor lile sang tong nata na khaitena bor gai tako tega sunam sungo subas no agi o first Bangalore 5 ko 2015 damo 2015 apro nung boy body ke first sini laika ang bona sini ang bona ek bosor pora se kicha nok lai kok sate ni bri thang phonga kai 5 ta bojai thango sari go hai 6 ta bang ang kun samia le sang tong ta samia gan bri ta ma dibli khayo ba ta samia ang le sang tong ya Bangalore koi bosoro kam kina ang 2015 hai mani eta ang no thayako je December bai sana thamani 15 din tong haga asuna logini je narok logi tongmani ko 2000 busuni 2015 hete gai aplo ko kaham tongmani Amar kaham dong am family kon musang yak orang pisa bialang yak tong na ang keri jam ngai chang baira hai kam khai tong au gai nong tabu bomti hai tamo nai ang bona tag nayo subas debar mana ang sasi nayo gai tako ang tega sunam sungo tabu nini logini kha thamani bini samande bini guardian dong no bo hana jada janaka bin family borona ang janaka mia phone khara ka bong na phone khai mana nana saba khatha kata tahancha hinchana bor nana saburi na hare so ga bor lile sang tong nata na khaitena bor
Engkai takuk tekai sunum sungo o subas no nong agio first Bangalore 2015 tangmo 2015 apro nong boy bodike first sini laika ang bona sini ya ang bona ek bosor pore se kicha nok lai kok sate ni bini kono ko bo parani rok nong first malai pro sungka da bono sini ya bona bini background rok bomti he rok sini ya ga buni kok te khana ba te sa tula siganen tho bo burite he mane onome kya am ba te khaina basa se kotor am are kan klang thoi jai jong Bangalore ba ga pro bi ganang nang sai mana kicha sai ma khuju ka pro Engkai takuk tesa ang nin sinimung sungnai nin sinimung te sagadi an mung kai silim de ma kai para kai jara sata para yang nong simna ga an beri mung kai saina de ma ga buman bung an begra jong bung kai suistra de ma kon nung tabuk tamo serang satini bising tu tamo koimung ang sarang sa no koy mung ga ani je an beri khai tang an no bona majara na krak khai bona na yo subha de ma no ang kono ko ya bona majara na yo nong sarang sa tu ang pura krak na bona an bihin khai tang pura ta Bangalore dong Bangalore tang bona an phone receive khai ya kono khai ya are suranga 17 tarik 2022 ang gai phungni nga pasta thango bro o mas 17 tarik da mas 17 tarik ga khana ga onar phun gai ga phung 10 ta kha thang bro ang kerak mazala nai khata nung tabuk kerak mazara nai bona jatana sarang sarang hambai an